dung. Appíng Mising réngamém, odokké silo Manoj ké vlog so na, odokké annipé silo prank call ektang kombaya ngoluk kangkin ajon ek koneng ajon ektang kona, odokké jitu neki bím eneka, jitu neki pagol moine, kap pagol moine nyemulo, jitu neki ngom mane ngok mobile so pana bare bare bí, pune moadak, odokké bare bare ngom disturb la dudak, WhatsApp lo I love you na bidak émna ngo, ajau moya odokké no odokké video sum skip mapé ajau kalek photo. Protima bai bé. Buji da. Are ma, agom ektang ko dungana. Na mane, in number sém no utul durak je. Kangkinai masa number to ada nungkano. Ma, temang, no mane aku message lo pa, WhatsApp lo pa message lo durak je. WhatsApp lo? Sé number sém bimangai ngo, no. Ngo ide okka ya, Lakhimpur. WhatsApp lo I love you na bigo dam. Na ngo WhatsApp do to nom tu ngo bilarai surung kai, jitu neki ngokké ménam dubom ne. Norok bare bare disturb tel durak je. Are, WhatsApp do adam to video mulo ngomme screenshot mari gela okkai dem ngo WhatsApp do send likito. MB kotong kang ngo, yampo biye kuna. Odokké nom lo re, no tu ne ngo mo kuna ai, no tu buji sup lage mane. Are baba, ngo amie wrong number. Mara man dupo de, ngokké WhatsApp dém na, ngok WhatsApp dém ngok mane, kone repak mane use dang na, kintu odokké bí jitu neki gakpa muro su gang malam gang man kintu. Su gang mulo odokké apot poi, okkai mana. Okkume. Prank call igol duyoka. Mama prank, prank dém bad de na, ei, jitu neki serious pakam dulu, serious pa are. Message me bima. On message nama meli screenshot dém ngo biro kuro rom mulo, ngo su mul aton no gospol langel ngo biyaku. Proof dém dekhai kido, dekhai ko mulo pa ngo bí, o ngo bikam na ngolu sulai. Odokké mul bima pa mul nang number sém ngo kapai na mulo, nang number sém mul ngo kolok pai na mulo. Are, ngo save nam number me nil nilabla mano. Ono, ngokké sabai dekko number save nam number dona, kintu save nam number save ko hin ningablang kumana. Ngokké sabai hajar hajar ko dung. Prank sereng dém mapoto dei bai, tatpoto be. Serious pé agom duyam prank. Serious pé liyan tatto prank dokko na atai. Mane, sém birak bai dei, tatpoto ben, jitu neki no pan ne ngo moko ei. Are, nokké lunam de foul dak na ka, best friend am dori men ka, adam pé misa agom na lugin ga. Ono. Kaba mumbai misa agom lugol duyen. Nam lubi dung dupa de, tatpoto ben ngokké ménam dung, ngok ménam de gakpa mula, mane jitu. Ménam dung dung ma ngok kakinya. Oro no bare bare odokké ninggol durak je odokké phone lupo sudom nirak, odokké aku lupo suma dung aku su busy ram menenggam mulo odokké jitu neki. Noi mangkang kita pen. Tapi. Ono MB kotom kang ngo subiye, aton ektang ngo gurom dak. Dukkoro langel ngo bibiye na. Kintu nom ngo request dana lorung, jate mane ebar kolok mane ajja kuba nu pom nama SMS bipom nama, SMS dém no aku. Datta me nama. Okome. No ngok number nischoi no ngom aipé mélarung receive dung, no ini number receive matu. Hai. Ono, no aku ini number receive mam no, kintu no kiba rohoiso ase, no édémpila to no tu WhatsApp do birung. Ai WhatsApp do jitu neki okkai message reply ko mamla aku phone dém nurung. Odo ma modo, odo ma modo na no mane. Okko. Prank call dém igol. Ai prank sereng igela ki lab ase? Kintu nom lubiru na, ei, ngokké ménam dung ngok mé, ngokké mé, mane, de, tatpoto ben, tatpoto ben, ngokké ménam annik dung, ei. Sino 3 nombor bibage na, jitine, ngorokké tinjon ko mélimang. Ngokké ménam annik ko dung, aung ko dung, odom dung, lukol gimata dokké. Nom ludang ni ngok. De, ngokké ménam annik dubo na, temda gomin nom akoto kalak surakana. Aku ulta. Ako. Ulta aku lusanggang ko de. Ma, sulagi kuma abona, édémpila mane message biyo pagom duna. Ngo message me bima, ngo. Aku message bima na lupak dak ma. Nama dik bujai ka para, no sin Mising omong apa mana? Odil bujai kan na. Odil bujai kan. Koyong nuna tade tatto imang amula noi. Ngo sekon, no kindagla. No sekon amula. Ngo sekon. No sekon, no amin nam Portima Kardom surang na message do nang apa call gen nam tatkemang bar de. Kintu message do tatka lak, nam tatkana. Babu melo. Ampa melo nom ne til disturb nam dem me okolo no pa to no o kai ko. Kapin number dém nidaga, begitu. In number sobo na, aku kapin number do. Nom koi lubi mane in number som nidaga, mane pil niyobong. Mane simém silo ngok éré konerok lokolo botol iye na. Gohpuria ami édé no, Lakhimpur dokko ma pegin pura. Okkomé? Gohpuria ami mano. Sé kon gom bilo? Gohpuria ami no, no prank call ido. Tatkin ne ngom? Ami kam tatkin ne. Sé kon luku do mulo? Obo. Subo tatkin re, dei mane prank ko mopang kuru na, sabar ding no. Ida mane ngok ajon ektang kolo upload iye pana, Manoj Vlog émna. Katu ne. O longku ríksuka mala. De. Kapi kasan kintu prank monam sé kinmang kintu te first time mokal kangkuru. Odokké okai ko lupalík bidai pé ngok tani sokko pé. Channel lo amin okko na? Manoj Vlog. Manoj Vlog channel dém appíngé like, comment, share bilangka. Odokké ngo bodi lukin. Iya, mula dei. Ayo, disturb mai. Mara ma, okai la disturb mai, ngom puno. Ne disturb dane. Disturb da goya. Ayo, mula dei.